Samoae, a perpaia o le tātou kuleanga, Samoa pia, i o maia se o tātou tāpua i atu i le atua. Le atuai e alofa mai i a te au, e tusa ma lo lava alofa. E tusa ma le tele o lo alofa muti vale, i e solo i e sea o soli tu la foma. I e matua furu mai i a te au i la ua mio leanga, ma i e wha mai i a te au i la ua sala. I le suafa o le tamao, ma le alo, ma le ngang pa ia. Amene. I o tātou te talo. Tui nātu i la ua fio, o mātou loto, ma manatu, ma mafo fau, le atu aelo mātou te mā, o mātou iai le tāpua inga i la ua fio i le ne yaso. Mātou te whawhetai ai lo wanga le lei, i lo walofa ma lo wha maoni i ate i mātou. Mātou te talo, te maia lo whangia, lo mātou vai, lo mātou whatau waa. Lo mātou to i lalo pea i le fili ma le ti a Paulo ma na whainga, maiso lo mātou wolanga sala i o lumo. I alofa mai e wha mai, wha ngalo mai, lo watunu o Samoa. Ai maise o la mātou kuleanga. Ia mātou te talo, e nei Sauniga e au mai la ua fio ala i lo wanganga pa ia, tautu luai nai i mātou, a mātou whaia le nei tāpua inga, i le awa ma le mi ngāo e te tauai. Whamanuia isi o mātou atunu o Samoa, ai maise o lau kuleanga. Le mātou te talo e lati a Keriso, lo mātou wali. Amene. Ia whatasi le li i mautou, ia whatasi o ia malawanganga, o le folfolanga mai le evangelia pa ia mātai. Ia li ia vi ia oe. Alona mta abu mua, fola folon foi upo se fulma le onu, si i se fulma le valu, wha awau le lua se fulma le tasi, to si i lona foi upo e lua se fulma le wha. O le matua, ua whaia i Josefa, e pei ona whai mai ai i a teia o le angelu. Na whanau e Iakopo, Josefa le tane Maria, na whanau ai Yesu o le ua ingoa i le Keriso. Sa whapeo na whanau mai o Yesu Keriso, sa whawhau tane lo na tina Maria i a Josefa, o iloa ua tō o ia i le nganga pa ia, a o lei whatasi i la ua. O Iosefa fo i lana tane o le tangata mi o tonu ia. E le iloto fo i o ia i na wha maasiasi i a te ia i luma o tangata. O ia manatu e wha te ele mu i a te ia. A manatunatu o ia i nā mea wha auta. O wha ali mai i a te ia le angelu o le lii, le miti, o whapea mai. I o se whae le atali o tawita. Aua e te fefe. I nā au mai i a te oe o Maria lau a wā. A wāla na tō mai le nganga pa ia lea. E whanau mai e ia le tamatane, e te whaingofo i a te ia o Yesu. A wāe whaola e ia lo na nuu, ai a lātou wangsala. Wala Iosefa sa moe, o na whaia le e ia, e pei o na whai mai ai i a te ia o le angelu o le lii. Wana au mai lana ava. O le tala le lei a le li. Ia vi ia oe le li Yesu Keriso. O le aso le nei, o le aso ua wha mamaluina e le kalesia o au le lolangi. Iosefa e le tane a Maria. Ia o tatu i loa e leo se talaanga umi, wha maumaunga i le tangata o Iosefa i tutono o le tuspa ia. Maul meo o tātou mauti noa o le tangata e tupunga mai i le ngafa o tangata whatua tua matari tonu i le tua. A le whaitau fo i lona wha maumaunga o lo i le tuspa ia e tātou te loa ai. O Iosefa o se tangata wha lolongo.
e lo loto lana whaalongo i le musumusunga le atua i a teia. O se tangata ustai, na o se tangata loto telefoi, e whaatino ai mea e finangalo i ai le atua i a teia. Salo o tātou mawhauwhaulu walawino Maria, sa fesilingia e Maria le angelu, e tusa ma le whiau na ia o maia. Ia e whai mai whape whea, le mea nei o te le ilo se tane, se iau i le iungo le tala. Na whai ele tau tino ngā Maria i lumo le tuela le angelu, ia whaia i a te au, e pei ona e whetalai mai ai. Aora tātou whaitau i talaanga o tangata nei Iosefa. E whulinga i whaatolu le lei ona whetalai le angelu i a Iosefa. I le finangalo le atua, i le whao ngā ina o ia. E le eima se tala e tas. E pe i whulinga mai o le tangata, e leo se tangata o ni upu. O le tangata o whaatinonga ma ngā ruenga. Whetalai le atua, e ala i le angelu Iosefa, tu lai ma o mai Maria e whai ma ua wā, o whawhine ua tō mai le ngang pa ia, ninga na ona mawhau whaulo loto Iosefa i upo le angelu, ona tu lai lea ma whatino. Wala au le angelu Iosefa tu lai, ave le tama malon tinai ai kupito, wa wasa ili herota e fasioti i a te ia, na ise tala na ona mawhau whaulo loto Iosefa tu lai, ma whaatino le finangalo le atua. Na ola ufo ina uto e whitalai le atua, Iosefa tu lai ma le tama malone tinato e fo i uteia. Wa woti le ana sa ili e fasioti i a teia. Le fo se tala o wha mawina na ona tu lai ma ave le tama ma le tina. Whaatino le finangalo le atua. E peo malu si anga o le tangata e leo se tangata e tele ni tala i lona ngutu se i tulou. O le tangata e tautala ana ngā luenga ma ana whaatinonga. O tātou mawhau whaulo loto i le soifuanga o le tangata. O mea na o le soifuanga o Iesu, ma Maria, ai maise o lona tau ave ina o le tau singa. O iai Iesu le manawa o lona tina, iwa ma sina se io ina tupu ai o ia, ma vea ma tangata matua. E fōlinga mai whatoa ese a Iosefa, ma le tamaititi le nei, o le alo o le atua, ina ua a fio Iesu i lana ngā luenga. O lona winga o le tāpenanga ato o le soifuanga o Iesu, na tāpena e le tangata le nei e Iosefa. Ia o tātou mori mawina, e leo se sao i titi le sao le tangata i lo tātou whaoretanga. Tele le ngā ruenga, tele le tāua o le tangata. E le teitei fōi o na wha ia mai le fuifui o wai fia afi, tāne o tutono i uteia. E whai mai na fili le atua le tangata Iosefa. E whai mata mā whai o lona alo o Iesu Keriso. O wha mamalu e le kalesia, lona sao tāu, upu masani, nā whai o tōu asu le vaina i le vai eli, mo tōu feinu, mo tōu mālilie ai, se i o tōu manatua o na whawhitaia, le na elia le vai. O le whawhitai tele lea le kalesia, ai maise o i tātou uma, o le au kerisiano whātuatua, o e ua whaolaina e ala i le whaolatanga Iesu Keriso, ono le sao tāua, o le neita mā, i lo tātou soifuanga, ai maise o le manuia o lo whaatali mai mo i tātou. Ia avea malusi anga o le nei tangata Iosefa, ia e whaima wha malusi aufo ia i tātou o le tūpāu tamā. O le whaalolongo i le whafonga o le atua, whaalolongo i le siu whafonga o le atua malana musunga. Usitai le siu whafonga o le atua, ma ia loto te tele e whaatino mea e finangalo iai o tātou tua. Se o tātou vi atu i le atua i sona vi inga.
te o tātou te tālu. O le manuia mai le atua lo sisi lava I mea uma tātou te mana tinatu iai, leo ina o tātou loto a tomo o tātou mawhauwhau I a ke riso Iesu. Ia te tātou malava I leo noa o whamanianga le atua le te mao leona le malosi malava, I le swafa le te mama le alo, le ngang po ia. Amen.